šel menjač v kurac. Ja. Tako da se čeka i bakone za menjač. Dečki, kad vidite avto, metar onda od ovog. Vidiš, recimo sad ovo. Toliko je tih zakona da jednostavno, ne znam, ja sam samo za to.